Ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburana. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mate. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa nabitta mencari rezeki, suro laloi jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Sininna tomatoakku maneng yang kehadire, makkutoparo paimeng sininna panitia pelaksana peringatan Tabligh Akbar. Sebenarnya dalam rangka halal bihalal, iya. Alhamdulillah, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Nasaba iyatu masigi'e mappunnai dua tellu barakka. Iya. De natama tu masigi'e tauwe narekko de namakanja teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyako makanjai teppe'na tae, nauddani pakkasiwiangnge. Maderri depa natama loroe, makkeda ma depa naloro. Mena seddi lo masigi'e massempajang. Iya nengka tau makkeda, "Weh, loro bawassi." Ah, itu madodo-dodo teppe'na iyatu. Iya, maderri tassela ko bang itu, "Weh, tamasi wettue." Kan begitu. Jadi, sisala tu. Selleng, tau mateppe, takwa, kemudian ihsan. Iyako ihsan bicara ogina mappedeceng. De nagaccau tanre. Innallaha yuhibbul muhsinin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau mappedecengnge. Iyawana ihsan, takwa. Iyawana iyaro iman. Iyawana iyaro selleng. Iyatu ampai puasae, tau aga yolli mappuasa, tau mateppe'e. Ya ayyuhalladzina amanu. Tau mateppe yolli untuk mancaji aga? Mancaji takwa. Makanya makkedai, "La'allakum tattaqun." Iya engka tu tau, Pak, de nassempajang nasaba makuttumi. De to ko kampong tadi? Ha? Maega. Iya, apa dua rupa tu tau de nassempajang. Engka tau de nassempajang nasaba nangga memangi sempajangnge de nawaji. Tau makketu de nawedding yassempajang ko mate. Pemali. Nasaba kapere'i. Menurut hukum agama, yasengnge selengnga appitangngi yale massempajang. Yako sempajang perlu, yannamoko sempajang sunna, akkalicubu-cubuki. Makanja ko rahasiai. Inatu ampai masero lebbi sempajang sunna ko kui bola ijama. Makkeda Nabitta, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancajiki buru longi bolamu. Monroi mi bang matinro. Biasa manengngi kalolo to. Idi makkunrai biasa ki anak dara. Ya idi anak dara e kongka kalolo biasa tapoji ladde naiteppu asenna maga. Hah? Idi nape arone mi maga kongka anak dara maladde tapoji. Nateppui te asenna makkedai Maryam. Wih, Maryam. Wih, teppengka polokku ilalengnge. Nappai iteppu asenna teppengka ko atie kedo. Ah, iyana riaseng wajilat qulubuhum, bergetar. Iyana engka tau nakkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Na de nakedo ko pada i onna ku iteppui canrinna, tanniapa tau mateppe. Iya. Tatesni aleta. Maga atitta ko makkedai pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kira-kira maga. Iya ko de' pagaga kedo berarti tanniaki tau mateppe', nappai selleng. Nah. Marejji-rejjini kapang di. Mammulani makkeda, "Wah, marejji tu pale." Buana teppe'e aga, takwa. Namo makkali cubbu ku kenro tette tokko nakontrol Puang Allah Ta'ala. De' gaga aga-aga de' na ri saliwenna pangissengenna Puang Allah Ta'ala. Makanya tu tau mappuasae ko meloi makalasi magampang, Pak, iya nalo majjenne sempajang loro, akkatellui makkalimomo, dua nemma ciddi menalua, na de' gaga missengi. Nih. Na de' gaga missengi, tapi manessa nessa makkeda, ina iya natama iye, batali, namo massika gigie mitau to, padahal de' na marigaga. Mitau, makkotoni tu tauwe narekko bertakwai. Iyana anu de' na manessa mitau memang paddeppe okko bolana. Iya muanu nga itu de' ulle tu pertanggungjawabkangi, iyana yaseng takwa he. Pada lebba tau mappuasa. Tullemo kira-kira. Tania je tu bawang okko tauwe, namo to ko lakka, namo to ko baineta, Pak. Iya ko engka di ipoleang, aja ni subbu sesa. Iya, aja. Makkunrai makkoto. Aja tala subbu idina lakkaitta. Pangka to tu makkunrai macca massappa dui, matinro pi lakkaina nasappai duina. De' to gaga ko. Iya. Jadi, itu yang takwa. Iya ko menrei, engkau paciddi. Iya se'na takwa. Makkedai ihsan. Iyana napoji Puang Allah Ta'ala. Iya ko takwonna, iya ko iya takwi te, iya le dalle maggalette, istilahnya rezeki yang tidak disangka-sangka. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu iya lengi dalle. Kemudian, sitingka iya se'na, we, ihsan asenna ko agamae. Makkedai bicara ogina mappedeceng. Kigasa mappedeceng, anu masalah yang enggak makanja. Kega yasero makuye, ko engka tau masekke, abessaki. Nah, iyana riaseng. Iya, nangka bali bolata liwa sekke na toli talengi agaga. Iyo putui di kapa ko masekke bali bola to makkeda to siakka perranga marenna cau. Engka to makkeda de siselle moje la yolo, engka matotu matu nangka lo pakkacinna tokko. Ai de. Jadi yasengnge ihsan itu iwala ijae mancaji deceng, iyanaro sipa'na Nabitta. Wettunna irempa okko Taif, nalao Malakul Jabal, laoi malaeka'na bulu e podangi Nabitta makkeda, "De, illau doammukku Muhammad, masara nyawaku mitako. Illau doammukku ko Puang Allah Ta'ala, naiya paluttu iya bulu e, lao pateppai maneng iyaro te rempa engko." Aga naseng Nabitta, "Ai de, nautusuka Puang Allah Ta'ala de na untuk makkasolang, untuk mappedecengmi." Pada metu pengurus masigi, engka to tu tau iya meko rapa ita nangka. Engka, iya, ko rapa i. Engka to tu maka gala mabbere sarang, sisenna majjama te taddengi. Engka to tau mako to. Engka to tu kasi tau de nangka na mette, tapi alena mana jamai. Engka. Iya, engka to tu tau tassirupa minisseng. Isuro mappuni radio, nasai de wisseng kera keke pessa. Suro mappajalang AC de nissengi. Asaja pe jam nasa ko mappatuo lampu macam waktu. Iya, jadi maddupa-dupang. Makanya tu menda rupa, makanya tu ko masigi maddupa-dupang. Engka gonci pokka. Engka gonci pas, engka to goncing Inggris. Kegasa goncing Inggris, kita kira goncing Inggris e. Namo bau siddi lettu bau 20 nala maneng. Engka panitia masigi makoto, alena to mappatuo AC, alena to massering, alena to mattutu, alena to mappatuo lampu, alena to mappangaji, alena to bang, alena to kama, alena to memang cajimang, alena to lao mabbalanca. Goncing Inggris ya tu. Iya. Dega pokokna alena maneng. Engka to tu gonci pas, ciddi bani sana jama. Dega, maggonci masigi bawang, dega galeanna. Isuroi mancaji mana saya mitauka, isuroi mana saya maponco sadakku ya. Dega sisa na jama kecuali mabbuka masigi, gonci pas ya tu. Engka to tu gonci pokka. De sisa gani sana jama. Kabar biasa na ko SK. Jadi mako tu. Jadi aja mota malada manu ko masigi jama mako meltiha. Pada mitu ko AC ipasang makko mega tau tu tau matoa cau. Tuli more-more. Nasa, mekkeki nasa siapa aja berassing apa. Pak tau de nakenang AC. Makko, tesakamai makkada AC na ipake marioni aide. Engka mopa ko tu tuli mapeddisi. Jadi de aja mo tanu, Pak, makkada ya ko tau lino e melo tanu de gaga purana. Iya. Jadi ero bawang makkada pakanjaki bannia e untuk mappedeceng, aja na tau urusi urusanna. Iya, mako tu pada metu mapparotes mako tu ya kan. Rata-rata tu ya tu magala e mas. Parotes ya mi ko Jumai nang kalau masigi. Makkada topi pakatobbai barakallahu nappattama. Mangolo saliweng memang ni sandalana. Iya. Tapi de to nako ko mai kampung di. Iya. Iya. Jadi, makoa, jadi, makanya upasengi dalam agama begitu, Pak. Ihsan itu makanja ladde, mappedeceng. Iya. Aja na makkada makanja pite, makkada to panrita. Iya ko makanja itello kori ko mu makanja to mappasiwala deceng muasanna. Tapi iya ko majai tello kori ko mu makanja lokko alena, makkibua deceng asanna. Iyana riaseng ihsan. Iyana tu nakkada tau panritae, iya ko melo ko tama suruga masagena lalengnge mola tama, de muantri, ya dahulunal jannata salam. Pada ko lokko mappasa na de nasso pasa. Maje ko tollo pasae na de napasa, na moto melo lari. Moko na de muattajeng, meki tama suruga langsung, de muattajeng. Tellu mo. Nomoro sidi oto ko makkasiwi ri wettu mammana maneng tinrona teh. Sempajang tahajud. Namo dua rakami. Yang kedua, walani deceng tau mappejae lokko riko. Kongka tau masekke, abessako. Kongka tau tuli paujako, illau dongengi salama. Ya kongka kareba makalele lettu ko tapoda kada ade, tau pakanja'na iya tu de na mungkin makko tu. Tassalami tu. Makkiro, iyana tu yaseng ipa pakkalulo taui. Kemudian yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja tapodangi, bali bolata maccicil motoro idi paleppai. Insyaallah. Iya, masagena. Iya. Iya. Magai? De tullei. Oh, mattajeng memangi tama suruga ko makko itu. Iya, makurang tau mulle molai, tapi iya nangka mo molai iyaro, de namarejji tama suruga. Nah, iya, makurang memang, Pak, sisebbu tau dalle ko kaciddi. Iya mi mega idi kongka tau masessa anunna motoro'na de nulle patterru cicilanna. Lai podame kada balukki rubawani na ya melli. Iya ro. Padahal haram, naharangang agama. Itu jual beli yang diharamkan. De nawedding yelli agaganna tau mabbalu'e narekko terdasai. Diharamkan itu. Bara'na makkada engka inrenna kasi mena baja, natakko motoro'na mena balu. Makkada tanniana hargana motoro'na melo nabalukangi, nasaba mendadai, itu diharamkan dibeli. Natteng Nabitta, magi nattengi Nabitta, maka Nabitta, "Jangan engkau menyiksa saudaramu dua kali." Aja musessa kaduai, masussani engka inrenna, mualli sempo toi agaganna. Itu agama mengatur. Yo pui di ipoji ladda ni ko makko iro. Weh, nasa hais. Tossaro loppona. Nasani dalle loppo. De nawedding. Iyanatu napalaba ite gadaiye. Okkoni tu nalaba, palaba yasengnge gadai. Jaji, iya kongka tau mebbalu motoro'na makkoro, aja telli nasaba masesse, tapoda banni. Makkada, "De, wakkatenni banni motoro'mu. Siaga di mubutuhkan, alai." Nah, itu gadai dibolehkan. Jadi sebenarnya gadai itu menghalalkan jual beli yang haram. Tapi de to ga tau magala makkatenni okko di? Ha? De to ga pakkatenni galung okko mai? Wah. Maega-ega tu seddi nakenna laleng. Iya tu makkatenni galungnge engka persyaratanna, de nawedding yuma, de to nawedding yapperumang. Mesti amungngi matteru selama yakkatenni. Nasaba iya ko numai tauwe namakkeassele, mancaji ribai. Maega ni mapeddi ulu. Iya. Jadi gadai sebenarnya itu hanya menjadikan barangnya orang jaminan dan itu tidak boleh berpenghasilan. Makanya ko engka ulawenna ibu-ibu e napatama pegadaian, itu disimpan di pegadaian, itu tidak disentuh apa-apa. Iya ko leppani matu dina, iparewakanni pemeng ulawenna. Tidak boleh dibisniskan jaminan itu. Makanya iya ko galu yakkatenni, de nawedding yuma, de to nawedding yapparumang. Mesti amungi matteru. Iya ko meki mumai atau meki mapparumangi, engka sara'na. Mesti mancaji pakkamajai. Pada gadaiannya, misalna, tau mai 2 taung, rewe'ni ellinna, rewe'ni ruang gadaiatta, misalnya nakkatenni te 10 juta. Namenre dua kali panen, tapasoroni 20 juta bersih, 10 juta bersih, taparewekanni galunna tauwe, nasaba rewe'ni dita. Maegani mapeddi ulu. Makkomogaro? Oh. Walengngi solusi. Walengngi solusi. Iya pale ko ciaki nakenna riba, engka dua lalenna. Yang pertama, sewa lahan. Sewa. Yasengnge sewa lahan pada ko makkontrak bolaki. Iwajai makkeda 10 juta sitaung. Ah, itu sewa lahan, siagi-siagi assele'na yala maneng. Tapi iya ko manre balaoe atau nalai serrang, yang penting dua kali panen mesti kembali normal. Karena namanya sewa lahan. Itu tidak riba. Pada ko to makontrak bola, iya nadapi sitaung, alenni bolana tauwe. Ah, makanya makkeda siaga hetto, misalnya makkeda 1 hetto, 10 juta dua kali panen, itu namanya sewa lahan. Iya. Yang kedua, ko de tulle mola iyaro makkeda wae, ko manre balaoe rogiki tu. Nah, yang kedua, aga jual beli berakad yang pakai akad mut'ah. Pekko yaseng, akkibuaki perjanjian. Makkeda iya galungnge de tia wakkatenni galung, tapabbelli bawanna, siattaungngi meta pakkatenniangeng, makkeda 2 taung, makkeda pakkuye, tabalu bawanni lokko iya 2 taung, 2 taung kemudian telli pema dengan harga yang sama. Iya, namanya jual beli berakad. Jadi yakkibuarengngi sura, saya menjual sawahku kepada si A dengan harga sekian selama 2 tahun. 2 tahun kemudian, maka si A ini menjualnya kembali dengan harga yang sama. Ah, itu namanya jual beli berakad. Wedding tala assele'na. Tapi tapattanda tangan manengngi ahli warisna. Itu boleh. Nah. Dena nakennai riba. Pokokna namo tiga kali panen, de nakennai riba. Tapi kapang makkatenni galungngi, natakko tapparumangngi atau tumai, nenre assele'na, maka itu riba semua. Na iyatu ribae 73 dosana. Dosa kaminang mabiccu'e pada narekko to bersina dengan orang tua di depan Ka'bah. Nah, idi mani purana upodang. Le, tania na urusakku iya. Iya matu ko suri monde kada pura na tu lo podale na to matu makeddo. Selesai ini ya urusakku. Ha, tapahangi. Jadi itu kuncinya. Iya. Na de to je pa na marejjing, ko melomui makkeda, melomoka de wakkatenniwi ya, tapi welli 2 taung. Siattaung memang pakkatenniang, makkeda 3 taung. Siaga, misalnya 40 juta, oke lah. Tapi welliwi selama 3 tahun dengan harga ini. Tapi nanti 3 tahun kemudian mesti ubalu melli pemeng dengan harga yang sama. Tidak boleh berubah harganya. Ah, de nawedding nabalu leang. Engka memang to akadna, perjanjiannya kedua belah pihak. Itu boleh. Manrasani. Kemudian saya lanjut. Jadi, iyanaro yaseng ihsan ya, mappedeceng. Ya, tausahakangngi, dua tellu tu pakkasiwiang pa okko ilalenna agamae, dua tellu pakkasiwiang. Nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya melo pangolongengi. Engka dua tellu pakkasiwiang nassabari namalomo tauwe lolongeng asalamakeng. Iya. Nomoro siddi, passidekka rahasia. Iya. Aja niappita sumbangetta. Usahakangngi de nirissa, de to nissengngi tauwe. Aja tissengngi makkeda engka sumbangekku, de to nissengngi te makkeda iya sumbanga. Iya, engka pesantretta macawe. Pesantrenna gurutta macawe. Assumbangngi okkoro, tapi angananae okkoro tatanggu pakkamajana. Namo siddimi, tatalipongi banni pambine okkoro makkeda engka ganana okko tu de namampu. Idi wajarengngi pakkamajana massikola nana koro. De tissengngi makkeda iya lo wajarengngi. De to nissengngi makkeda iya bantuka. Iya tau makketu naseng Nabitta, nappai mallala lokko padang mahsyar nijempu. Dibawa ke ila rafiqil a'la. Iyo pokona pasipulungi anak yatingnge nappa nalengang pello, nappa isoting, ibalender mopa iyatu. Pana langsung. Metta mopa mapeddi ulu iyatu. Tausahakan nengka passidekkata rahasia. Usahakan. Itu yang ibadah yang mudah, magampang. De to namega, de namega. Iya. Apalagi pakkapala korang, iya. Apa iya je ko sumbangan nasengnge Nabitta, dega cau tanre appalanna mengalirkan air. Dega cau tanre, ubukka haddese Bukhari Muslim. Dega cau tanre iyatu sumur bor appalanna. Idi tau mau paladde. Gitu kan. Iyanatu nakkeda mengalirkan air, sesa wae e ninung olokolo'e makkeappalangi, no yoko sarrie, no yoko taneng-tanengnge, mabbuai taneng-tanengnge, manci passidakkai, ina dena melo mampattu, nalettu esso kiama. Cappupi tau okko lino napaja minungi. Gitu kan. Onro kanja'na tu mappassolo wae itu. Jadi sumur bor, de to je namasoli pabbore makkokko di. Iyami ko bor masina 15 juta. Iya ko bor-bor biasa mo, de to namasoli engka 3 juta. Iya ko engka anu, Pak, makkeda masigi nabangun te, namo de nako kampotta. Iya je ko massumbangi, aja na nacidi masigi. Tunri massumbang, siaga kan masigi okko bila he. Kede Nabitta, iya nengka tau bangun masigi okko lino, namau pada misera dongi koro Puang Allah Ta'ala mo nakkattai, lai bangungang istana ko suruga. Namo de nassempajang. Iya. Engka kamma tau sogi magala mabbangung masigi na de nassempajang itu tau. Engka na bolana ko suruga, demi natama. Iya. Kan makkedami Nabitta lai bangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Yakkibuaremmi bola. Iyami ko massempajangi engka bolana, engka tona lalenna tama. Tapi engka to tu tau rajin lao massempajang dega sumbanganna, iyanatu tau matu mapeddi ulu, tama suruga dega nonroi. Iya. Makapo tu ega tau makoro, biasa ustaz tu makoro, Pak, cia massumbang. Silladda pangajari te, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wah, as-sadaqatu tadfa'ul maitatu su. Iyatu naseng passidakkai natola bala, iyatu passidakkai de namate maja tauwe, da'u mardakum bisadaqah, burai lasamu nasaba passidakka. Siseng lalo celengang ki olona, makkapejjammi nasorong matteru. Ancur. Ya kan begitu. Iya. Iya. Ya, iya takkatania. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Tau engkae massumbang, massidakkangi waramparanna dalam kondisi lapang dan dalam kondisi sempit. Biasa ki kira-kira massumbang ko idi kekurangan to? Biasa ki ro, biasa muki massumbang dalam kondisi kekurangan. Engka inreng melo iwaja. Dalle maka cipi, engka topa tau bawang pello lao bola. Itu. Biasa mui liseri makkero. Ah, iyana tau makkero, betona massumbang dalam kondisi sempit. Iya poko tau sogi massumbang biasa. Tapi ko tau kasiasi massumbang, itu luar biasa. Iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, engka tu sipa makanja ladde, iyatu mabessa. Iya ko tau kasiasi mabessa, maka kanja, tapi engka nonroi makanja ladde ko bessa, Iya ko tau sogi na mabessa, ina makanja ladde. Makanja sa ko tau kasiasi na mabessa. Tapi iya ko tau kasiasi mabessa, Pak, dalle docili ni. Pak, makkedami lo dokko Pu Imang, to melo mattaneng ladang. Nappai melo mattaneng ladang. Iyo, poko tau sogi mabessa, de, tappa jaji. Anu ete, iya pa manu, na riasa tau sogi mabessa. Engka to tu sipa maja, sipa sekke. Iye, maja ladde. Tapi iya ko sipa sekke okko tau kasiasie. Maka majasa, tapi de to na maladde maja, tapi iya ko tau sogi na masekke. De sisa gaga. Pada mitu maborro e, Pak. Iya ko tau sogi maborro, engka mo cedde, iya ko tau kasiasi maborro ina de sisa gaga gunana. Maladde na cecce Puang Allah Taala. Iya. Iya, de to, de to. Iya. Jadi upaseng ya, makanya ibu-ibu, bapak-bapak engka hadere, aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, Pak, namo tau sekke, cacca toi. Iya. Itu tau sekke, nasa sekke payyanu, padahal liwe pi alena. Nappani tu tau sekke, de sisa ga sengerenna. Matei matu, nalotai kiburu e, nappai nabaca batu kiburu niga ya, nasalan, sekke patu biasa. Padahal mate ni ya. Iya, taroki passengareng. Na iya tu ko to mate, Pak, Bu, na de gaga. Kene tissangi maga sijakna nalupai kita ko to mate, na de gaga tau tajampang. Iya, de gaga, Pak. Maga sijakna te nalupaiki ko to mate. Iya jabatangnge, Pak, Pak Camat, iya na mate, na de ni lemma ko de gaga selle. Onro sijakna itolai. Iya. Ustaz e tomi atu de ga pattolana. Iya. Iya, camat e, kapolsek e, makko maneng, kepala desa makko maneng, guru sikola, kepala sikola, de pa tu nanu, langsung ke passellena. Apa de naweddingi lemma ko de naleppa amanae pole ko alena. Makanya nanti dikremasi ketika ada menggantikan, langsung dicabut tu jolo jabatanna. Kemudian dikremasi, makko metti aturanna. Makanya Nabitta wettunna mate, de na langsung dikremasi nasaba de pa gaga pattolana. Makkitu. Jadi di anu aja lalo hatta maladde manu, Pak, de tu ka nallupaiki tau e ko to mate. Palinga dua ngasso mi tetterri, ganna tellu ngasso pajani. To sukkuru moko engka bali bola tetterriki ko to mate, to sukkuru. Iya tomi tu to mabessai, to makanja-kanja e biasa terri te takkajenna-jenna, we, labai kasi tau kanja e, tau patu kanja. Na makko tu. Iya ko tau sekke mate, de na mate te tuli sikabbibi. Bettuangenna laba ni. Ni makko. Tuli si anninna mi tu siselle menre. Iya ji aja lalo. Makkeda napoji ka baineku de gaga iya tu. Terri tongeng mo tu baineta ko to mate, Pak, paling tanri dua ngesso, tellu ngesso. Pajani terri ko purai. Genna siuleng. Napenre'no ko Facebook. Bapaknya sudah 1 bulan meninggalkan, tidak terasa begitu cepat rasanya. Weh, nappa mala gambara menangis. Ya nangka naduda yawa makkeda sabar sai, makkedani makasih. Anyo. Gaga. Makko to aha de, pokokna urampe memang ni, de gaga, Pak. De gaga tau mate melo itaro ko bolana keluargana tellu ngesso, de gaga. Maga sijakna nallupaiki te ko to mate. Makanya salaiki deceng. Taroki passengareng. Aja tabarro ladde idi tau kasi-asi tau sogi. Na de topa gaga wita tau, Pak, tau mate dioi alena, de pa gaga. Iya, de gaga tau mate lo dioi alena makkoe. Lai dio manemmo. Nappa jamo tau maladde mani tau sogi okko itu makkeda tau sogi pa maladde yanu tau de. Magai. Balala uruntu tau sogi maddio tau mate, Pak. Balala. Iya motu maddio tau mate. Lacok mi okko tu yanu iya mitu. Gaga. Iya. Gaga. Iya. Jarang, jarang, Pak, jarang. Tete gare ko tau mate, niga mi tau dioi, niga tau ule. Jarang. Iya. To sukkuru ko engka pajaba mulle mabbule to mate de. Paling alo mi ko tuttuda mabbicara politik. Ente gare. Jadi aja mota maladde mani to kasi-asi, aja mota maladde mani bali bolata. Namo mani hasisalaki gara-gara politik aja na to maladda, nasaba sebatas itu. Iya. Nasaba iya motu mewaiki ko to mate. Na degaga pa kepala dinas lao make kalabbongeng kaga? Degaga. Degaga. Na iya maneng motu ko tu kasi tulisi gampalu ko tu iya motu lao make kalabbong. Iya. Itu maladda na ihargai padatta rupa tau. Jadi engka wettunna tu naewaiki tauwe. Makkeda deje nangka nabantuka, makkokosana de nabantuki. Mate matu alena moto tu kasi. Iya. Itu penting saya wasiatkan. Jadi aja moto maladda manu makkeda de namesi garu sibawa tauwe, kato tau makkoatu, tapi de to gaga ko mai de ga. Ko mero kampunna tauwe. Terutama idi ro makkunraie, aja na gara-gara pakeang, we lo bottingnge mabbulawa sitonra-tonra. De namelo sigaru sibawa iyaro tau biasa. Iya. Engka koe. Lauisseng. Iya, aja. Iya. Toko emas berjalan. Iya. Aja mo, Pak, Bu. De tu lawangnge, aja mo tapasilappo laddai. Na baine monri mo tu male ko to mate. Kenre melo lona de na baine lakkaitta. Tarewa ni gare tanaiwi matu. Takabbi-kabbi bapakna. Iya ko mate ka kira-kira mabbaineki. Palinga makkedawi, "Taromui rita." Iya mitu jawabanna. Ega. Iya. Jadi upasengi, tapakanjaki, tapassadia leta. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, karena ini bulan Syawal, iya tu uleng Syawal, ka uleng Ramalang, engka puasana, yasengi puasa wajib Ramadan. Engka sempajanna, yasengi qiyamu Ramadan. Iya. Iya ko 20 rakang makkeda te taraweh, iya ko aruwa rakang makkeda qiyamu Ramadan. Sianraka sempajatta idi? Aruwa, tania taraweh, iya tu. Iya. Magi nakkeda tau panrita tania taraweh ko aruwai. Nasaba iyaro Khalifah Umar memberi nama salat di Ramadan itu dengan tarawih. Tapi sebelumnya tidak disebut tarawih. Aga pale disebut qiyamu Ramadan. Sianrakang, aruwa rakanna. Iya ko 20 rakanna diberi nama tarawih. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko mattarawih te 20 rakanna. Iya ko aruwa rakanna tania tarawih. Ape? Qiyamu Ramadan. Nah. Isiaga taraweta? Degaga. Aja tersinggung, ah. Nabitta, iya ko sibawai Bilal, tudang-tudang, sibawai la Bilal, pabbanna, tudang-tudangi Nabitta. Natakko tudang-tudangi Nabitta pura massikkiri, nakebbi Bilal. Arihna ya Bilal. Eh Bilal, to istirahat. Arihna. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkedai la Bilal kama, nappa massempajang sibawa Nabitta. Iyanaro nakkeda, iyaro sempajangnge yasengngi istirahat. Jadi iyatu Nabitta istirahat iko massempajangngi. Taddeng maneng memetto sininna pannawa-nawa linona ko massempajangngi. Pokokna degaga naurusu ko sempajang, siolangi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanaro nakkeda istirahat, nasaba de naga nanawa-nawai. Puangnge mani bawang newa sisambung. Iyanaro yaseng istirahat. Istirahat bahasa Arabna tarwih. Iyampe makkeda massempajang taraweh, bettuanganna massempajang istirahat. Iyopoi di, yasengnge istirahat ko to matinro. Gitu loh. Jadi Nabitta itu makkeda, "Arihna ya Bilal, istirahatki." Makanya Umar itu memberi nama sholat tarawih. Sholat yang dijadikan sebagai istirahat. Nah. 20 rakanna. Iya ko aruwai, massempajang qiyamu Ramadan. Itu. Jadi aja tasalah paham, ah. Cocok manemmo, de nasalah. Engka lalo male 30, siaga 36. Apa iya koe Madinah makkeda, "Pekko je carana tekko Makkah naseng?" Makkeda, "Iya ko Makkah." Purai najama patanrakang, mattawapai. Na iyaro tawapai sempajang sunna to. Apa iya ko ki Masjidil Haram mattawapai, dua rakang iyaro. Berarti tak dua nampura siboe nakalaki tu. Apa idi arua, 20 mi jama. Iya alena ko 20 nappa mattawape, engka tambahanna. Nakalaki, ipaggenna idi 36. Ah, iyanatu napaggenna 36. Sianrakang tarawena tekko Madinah? Sianrakang. 20 Makkah, 20 to. Iya to mana terakhir, 2 tahun terakhir natolai. Sesudah corona itu dia menjadi delapan. Massere 20 to. Iya. Jadi, tapi namo dua rakammi taraweta. Namo dua mi ko de tullei, aja lalo tapassai. Iya, jadi ulama itu memberikan bahwa yang penting sholat di bulan Ramadan itu disebut sholat qiyamu Ramadan. Nah, tapi isaliwenna Ramalang, kanihe, uleng Sawal asenna iye. Engka sempajanna tu, engka to puasana. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalang 1 bulan, nappa natambai enneng essona okko uleng Sawal. Jadi puasata okko Ramalang itambai enneng essona ku iya ulengngewe. Aga naseng Nabitta? Padai ko mappuasai 1 tahun penuh. Aja tasalah pahang, ha? Pa engka to tu tau, tau cakkaruddu icara mai. Nakkada, "We, engka puasa," naseng ustaz e ko masigi e, gare enneng mi essona pada ko to sitaung mappuasa. Tau cakkaruddu na iya tu. De, makkoye. Uleng Ramalang ipasitamba sibawa uleng Sawal. Makkeda pekko carana? Iyaro puasae, iyaro decengnge, Pak, 10 metto nilainna. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Taala, tania Nabitta makkeda aya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigau ko ciddi deceng, napaggennaka ko Puang Allah Taala 10. Makanya 30 hari di bulan Ramadan dikali 10, mancaji 300. Nappa enneng essona okko uleng Sawal ikali 10, 60-na. Berarti 360-na. Na siaga esso lalenna sitaungnge? 360-na esso. Jaji aja tasalah paham, makkeda iya manna rope puasa Sawal, enneng essona sitaunni tu mappuasa. Tau pusa na iya tu. Ustaz e na nadodongi. Nasa pendapat ustaz. Jadi 30 kali 10 berarti 300. 6 kali 10, 60. Berarti 360 hari nilainya. Na lalenna sitaungnge, 360-na esso. Ah, makkiro. Tapahanni, Bu, ah? Makkeda magani pe idi makkunrai, Ustaz? Nato halangeng. Na iya ko puasa halangangnge, iyaro puasa qada e tolai, mesa cappu Sawalle, apa siulemmi, apa halangang siki okko uleng Sawal, makkedai pendapa'e ulama, palai yoloi puasa qada'e, nasaba wajib puasa qada'e. Waja'i jolo, nasaba iyaro puasa Sawal e sunna'mo. Aja kamma puasa Sawal e mupatuju, nangkai puasa qada'mu de naselesai. Pendapat pertama. Pendapat nomor dua, aga naseng? Appuasa qada bawang no okko uleng Sawal. Karena makkedami haddesa'e, berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Yang penting mappuasa ki okko uleng Syawal, puasa apapun. Meki puasa Senin Kamis, meki puasa qada, meki puasa nasar. Yang penting puasa di bulan Syawal, itu sudah gugur puasa Syawal. Nah, wai magampang ni. Iya namanya kami mulai. Nah, saja nanti ya, me ola ciceng meni jama na dua lolongang. Itu, engka metto palabai. Nasaba ibadah sunnah dengan wajib boleh digandeng. Alasannya yang kedua, makkeda iyaro haddesa e makkedami berpuasa 6 hari di bulan Syawal. Bettuanganna yang penting mappuasa ko enneng essona, puasa apapun itu. Pada ko motoki massempajang ko tengnga benni, iya ko to massempajang sunna toba'na, massempajang hajjani, sempajang tahajud toni iya tu. Pada ko to massempajang awwabin, pallawangenna mangaribi issae, massempajang sunna toba ko muniakangi toba, muniakati sempajang sunna hajja, masukni awwabin. Yang penting bersolat pada waktu awwab itu. Pada na puasae, yang penting mappuasa ki okko uleng Syawal, yasenni puasa Syawal, walaupun puasamu adalah wajib. Nah, Iyana mega molai e. Apa maka tu ega botting ko uleng Sawal. Maega budi? Apa iya naliwangi Sawal, de nabottingangi te, nasengi tomatoatta uleng aga? Uleng cipi. Macca memang tau riolo e, Pak. Macca. Magi nakkeda uleng cipi? Iyaro yasengnge uleng cipi, de nataccipi. Yasengnge uleng cipi, pura ipake di e maddamalang, na depa to sempa massappa dalle, na melo sitello Makkah. Iya tau de nalao Makkah, me makkaroba, makkeda pabbottingno, de tu ge soloreng. Iyanatu yaseng uleng cipi, macipi di e ipake solo. Tapahanni? De nakkeda uleng cipi, de nawedding. Na Nabitta botting di bulan itu. Jadi aja takkeda de nawedding botting, Nabitta botting nyokkoro. Itu sunnah Nabi, itu menikah di bulan itu, ndak masalah. Jadi aja takkeda pemmali de, macipimi. Apa pura napake dina maddamalang, na depa nasempa massappa dalle, na mesi menre Makka tau e, meti solori, meti makkaroba tau monro e, makkedani uleng cipi. Bettuanganna pabbotting no, de nasiaga solora tu 20 mi sebbu. Sabbara ko, iya nanti aseng uleng cipi. Iya. Makanya itu ya istilahna pada meko makkedai bembe genna taung. Biasa ki mangkalinga. Bembe genna taung. Nasa ko meko na maka anu, mahakeka bembe genna taungnge. Biasangnge bembe genna taung, bembe genna e nanre tauwe. Iya ko mega tamummu maraja e muelli. Tapahanni? Itu istilah, tapi halus. Pada meko engka tau me maggere manu, aga naseng? Puraniga mujenneki manu'e? Bettuanganna pura nako majjenne, mumelo maggere. Iya, Pak, mega to tu tau manu'e najenneki, nappa alena de najjenne. De, tapahang ya? Engka to sempajanna, Bu. Oh, ini pukul 15 ini. Terakhir, engka to sempajanna uleng Sawal, yasengngi sempajang sunna utaka. Tajamai. Iyami ko engka ana'ta ana' pesantren, nameloki pancaji paccaramai, tasuro jamai sempajang sunna utaka. Arua to rakanna. Arua rakanna. Ta'duang raka siddi bere selleng. Den wedding matona jama eppa, tapi lebih bagusnya itu dua-dua saja. Tapi panguppuna qul huwallahu. Rakaat pertama qul huwallahu, rakaat kedua qul huwallahu. Berikutnya lagi surah Al-Ikhlas. Sampai selesai hanya surah Al-Ikhlas. Akka 15 sirakangngi. Akka 15. Ko puraki mabbere selleng delapan rakaat, tabacani. Jangan merubah posisi duduk. Tabaca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, akka 70. Nappa tabaca, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," juga 70 kali. Aga gunana, Bu? Iya ko engka tau engka lasanna, na de nulle runtu'i dottoro'e lasatta, pasti laijellokengngi makkeda iya pabburane. Laipannippiki iyatu. Makanya Rasulullah bersumpah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah orang mengerjakan sholat ini ketika dia punya penyakit, maka Allah akan menunjukkan penyakitnya bahwa ini yang bisa menyembuhkan." Yang kedua, iya nengka inrenna iyatu tauwe, insya Allah leppe inrenna iyatu sebelum mati. Yang ketiga, ko tau melo lo sompa nasa nabitta mencari rezeki, suro laloi jama iya sempajangnge supaya ilomoiyangngi dalle'na ri wettu engkana massappa dalle. Jancinna nabitta itu. Degaga upodangngi matterus terang, Bu. Saya punya kitab hadis di rumah, ensiklopedia hadis Nabi. Lebbi 6000-na haddese'na. Degaga haddese uruntu massumpa nabitta akkeppa kecuali pada sholat sunnah utama. Ndak ada. Engka sumpana nabitta ko haddese'e palinga cicemmi. Pammulanna mi nonroi massumpa. Tapi untuk sholat sunnah utaka, akkeppai nabitta massumpa. Kemudian aga gunana yang keempat, iya nengka tau pigau iya sempajangnge naseng nabitta e, diberikan kemudahan pada lisannya untuk menyampaikan kalam-kalam hikmah. Magampang napau deceng, ilemmaka kongka gaga me napau. Iya ko engka tau de nisseng massambutangnge, suroni jamai sempajangnge. Nangka kepala desa tuli tenre uttuna ko loi massambutang, suroi jamai. Namo akkatellumi najama, insya Allah. Tapi hanya bulan Syawal. Boleh dikerjakan di waktu duha, boleh sesudah duhur, boleh antara maghrib isya, boleh sesudah isya, boleh di waktu tahajud. Tapi tidak boleh dipisah, mesti delapan sampai selesai baru kita berhenti. Iya, tapi panguppuna Qul Huwallahu akka 15, tidak boleh diganti. Dari rakaat pertama sampai terakhir, 15 kali. Kemudian, engka mopa ciddi, bersamaan juga bulan ini, itu disebut dengan bulan Naisan. Naisan itu adalah bulan April. Bosi, pattimangi wae bosi ko uleng April, bulan Naisan. Itulah yang disebut air Al-Quran. Tadoangiwi, pattimang langsung. Aja nako cappa'na sengnge tala. Okko talengngi bakoro, katoang atau ember, taliangngi kantong plastik, tabukkurangngi. Apa iya ko anu pura ipake, engka tau panrita matteangngi ipake. Ko misalnya bakoro pura na ipake, jaji ilapiki kantong plastik isaliwenna, supaya roe bosi okkoro kantong plastik e teppa. Iya matu ko purai, tapalette'ni onronna, okko gi onrong wae aqua e tataro, okko gi bakoro e mo tataro, nappa tadoangngi, aga ibaca. Al-Fatihah ka 70, Qul Huwallahu ka 70, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali, Ayat Kursi 70 kali. Akka 70 maneng. Aga gunana? Makkedai Nabitta, iya ko mupakei mabbura iya wae na de nasau lasammu, de gaga dottoro namulle pasaui lasammu. Iya ko engka tau de gaga wijanna, suroi minung iya wae. Karena air ini orang yang mandul itu bisa punya keturunan. Tu barakka'na itu wae akorangnge. Kemudian, iya pentingnya, siapa yang meminumnya, kata Nabi, maka dia terhindar dari penyakit besar sampai 1 tahun yang akan datang. Jadi itu ya, Pak, pasti saya bikin untuk saya minum selama 7 hari. Jadi, ya ko ele inung siteggo, ya ko rewengi diminum satu teguk atau tiga teguk selama 7 hari, pitungngesso metto inung. Ko gennani pitungngesso tapappisauni. Magai? Supaya de nakennaki lasa gangka 1 tahun yang akan datang. Itu yang disebut dengan air Al-Quran, air hujan di bulan 4, disebut bulan Naisan kalau dalam hadis itu. Nah. Akibu-akibu aja nanaiya bedoangiwi. Pak, maka toe ga jamaah natillau bola. Idi topa ustaz e nadodongi. Engkaro iya, Pak, tellu ni galo kapang okko bola nasaddoangi cedde, daku de na cedde tu maka lampe. Nakka 70 mana ro, de nawedding siselle te doangi, mesti satu kali. Usahakan tidak ada suara masuk. Usahakan tidak ada suara. Jadi makanja ko tengah benni motoki massempajang sunnah hajat dua rakaat nappa tadoangi. Fatihah ka 70, Al-Ikhlas 70, Al-Falaq 70, An-Nas 70, kemudian Al-Kafirun ka 70, nappa Ayat Kursi 70 kali. Matanramo, Pak, iya napura tadoangi, tapatamo ko botolo aqua e, lebih macinnong itu naiya wae aqua e, lebih bening itu. Aja tanasui. Tidak warna merah. Namo tataro gangka 10 taung, de nalumu-lumureng. Kalau air itu sudah didoakan. Tapi matanrattu ya, ko de na berubah warnana, berarti kurangi Fatihana. Kurang itu, ndak cukup 70. Iya ko pada kongka roppona ilalang, berarti itu ayat kursinya kurang. Matanrattu. Iya nengka kurang, tapi rissa makkeda engka masalah iya. Iya. Dan itu biar disimpan sampai 10 tahun. Saya paling lama simpan itu 7 tahun untuk mentes. Air galon itu, Pak, iya ko itaroi tellumpuleng, mallumu tengngana. Iya ko air Al-Quran tidak akan berlumut. Ada jamaah di Sengkang itu, naseng patattaung itaro, Ustaz, utessi ko galongnge. De melumureng, tuli makkomiro. Ka memang kalau air hujan itu yang sudah didoakan, makanya disebut Nabi air Al-Quran. Iya, itu pabbura ladde. Jadi, ko engka tau engka lasanna, engka tau mandul, tasuro minung iyaro selama 7 hari. Saya kira iya naupangolongengi Pak Bu e. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, tadi saya diminta baca doa. Aja nanaiya millau doang, engka gurutta, silalona engka. Walengngi tugas. Mabela-bela pole nasaba pole kera. Gurutta, jadi saya minta ke gurutta Al-Mukarram, Ustaz Hasanuddin Aca, SAG, beliau adalah penyuluh. Sudah kepala KUA, Ustaz. Penyuluh, iya, penyuluh agama Kabupaten Wajo. Jadi, alhamdulillah, beliau bersilaturahmi dengan kita. Saya kira cukup sekian. Paddoangemmi, aja nenek milodo, tapi upagguruki cidi paddoangeng. Engka paddoangeng me upagguruangengngi, tapakanjaki mui bacana. Insya Allah, para ulama kita menggunakan doa-doa itu. Iyatu sitongenna paddoangengnge, Pak, makanja ladde ko laiulang yang ketellu ko paddoangeng. Onrong millau doang makanja ladde ri laleng sempajang atau ri tengah benni sepertiga malam. Itu onrong makanja ladde yonroi millau doang. Addalaringngi ki olona Puang Allah Ta'ala. Abbicara ogiki ko isaliweng sempajang, abbicara ogiki, de namarigaga. Tapi iya ko to millau doang, pammulaiwi salawa, nappa tabaca ya Hayyum ya Qayyum dan juga pujian. Nasaba makkeda Nabitta, iya ko nabaca mui ta ya Hayyum ya Qayyum, doanya itu akan mustajabah. Jadi makanja ibaca itu ya Hayyum ya Qayyum. Ko to millau doang. Iya, mokka tellumi pakkoling. Ya, salawaki supaya tabbuka pintunna langi. Iya. Kemudian pujian lao ri Puang Allah Ta'ala. Doa kaminang maponcoe sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu kuncinya. Saya kira, untuk doanya userahkan lao ko gurutta. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.